Gira Vibes Entertainment twongeye kubahereza ikaze mukunda gukurikirana ibiganiro byacu muri hirya no hino hatandukanye mu gihugu cy'u Rwanda, mu majyepfo, burasirazuba, uburengerazuba, amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali. Abumva ikinyarwanda kandi namwe mutari mu Rwanda, ubwo mba mvuga mu Burundi, diaspora muri East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, hose na za Congo tuba tubabona imiriro muri comments. Abari Burayi mwabashije kwambuka, abari muri Amerika, abari muri Aziya ndetse no muri Australia, mwese tubahaye ikaze. Uyu munsi rero tuzanye inkuru idasanzwe yaciye ibintu hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Umuntu muzi nka Jacky Jasheri Uwase Jacky, cyangwa se mukunda kwita Jacky w'i Rwanda, Jacky umwe ugendana na Benoview, Jacky umwe wamamariza ikinyobwa mwese mukunda bita B1, yagize atya atererwa ivi. Nimvuga gutererwa ivi wumve gutererwa ivi. Atererwa ivi n'umusore w'umusirimu, bigaragara yuko asa neza, afite amafaranga. Guys, cyari kirori kidasanzwe, ibyamamare byinshi mu gihugu cy'u Rwanda byari byimanukiye, basa neza, bagaragara neza, ibintu byose ubona ari neza, boku murakoze. Guys, dore show yose nayibazaniye, nari mpababereye gatanu ku kandi. Jack abantu benshi mwagiye mumufata nabi, mumuvuga nabi, ngo Jacky ngo w'indaya, ngo Jacky ngo wambara ubusa. Guys, mwagiye muvuga muziga, reka ntangire mwirebere.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just abanyamakuru baje hano barusha ubwinshi abatumira. Ariko ibyo ngibyo ni byiza ko bituma n'ibyo kunywa bigabanyuka. Abanyamakuru zaho yaje gushaka ibyo kunywa ugira ngo ni ukuvuga ngo abanyamakuru ntago banywa. Ako Jack arasa neza pe. Ni bien ambale. Oya Jack rero yatangiye kugira n'isoni. Agira isoni. Bien ambale. Gake gake. Ibintu utabihubagura. Oya gake gake. Wirinda guhubagurika. Bisaba kutabiza muhubagurika wowe. Gake gake. Ibintu biba bien ambale. Bien ambale. Akora sa neza. Baravuga ngendera kuri Bibiliya cyangwa kuri ijambo ry'Imana. Urugo n'amatungo bihabwa n'ababyeyi, ariko umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Ibyo vuga nibyo. Ubwo Uwiteka yampaye umugore unkwiriye ugomba kumpindura ubuzima. Yarabuhinduye kandi koko. Kabuhindura. Gake gake. Bien ambale. Ibintu ni bien ambale. cause every time I wake up I